Krapsin karbi pealt meil oli üks hinnaalandus ka enne olnud, et see oli 800. Ikkagi noh. Aga on head siis need? Oled proovinud? Ei no jah, mõnus on midagi. Ma ka kunagi tead niimoodi. Ma ka ostan. Palsiga või? Jamad seal. Ülenahad inimesed. Ilus. Jõudis. Eikä maksa paljon mitään. Joo. Kaikki 3. Varmaan mennä toiseen päähän kuvaamaan. Aurinko paistaa tuolta. Siiani on